Une histoire se vit et se raconte. Ensemble, vivons l'histoire de la grande famille Bonipo-Ngando. Le temps réussit à effacer les choses, mais pas des noms, encore moins des familles. Une famille telle celle de Bonipo, il en faut bien plus que s'informer pour aller à la découverte de cette grande famille aux six foyers, troisième sur la liste des 11 familles qui constituent le village Boneleke, village d'où vient la famille régnante du canton Bonambela. La grande famille Bonaparte Ngando a été constituée en 1850 par Epwa Nganda Boubida Ngandakwa et qui a fait ses débuts dans la cour royale de Ngandakwa, issue de la princesse Eleke de Bonasama. Bonepo a connu des petites mutations de règne. D'abord, il a commencé par notre grand-père Feu Écoulé, qui a été choisi unanimement comme ça pour diriger la famille parce que c'est quelqu'un qui a été suffisamment bien armé pour régler tous les problèmes de la famille, des fois même pour le canton. Alors, tout après lui, voyant que son temps arrivait, vers les années 1945, avant son décès, il a passé le flambeau à Ngando, Ngando et pour Manfred, qui, venant de France, après ses études, est resté à la maison et a dirigé la famille jusqu'à sa mort en 2003. L'arrivée de Dindika Aqua 3 nous a aidés parce que dans une logique, il avait la parole de Ngando Manfred qui lui avait confié la diligence de la famille. Nous a aidés, a fait des assises pour essayer de ramener de l'harmonie dans la famille. C'est pour ça que nous sommes passés même aux élections à un moment donné pour voir la légitimité du chef que nous allons choisir. Et cette élection est tombée sur les premiers d'Auguste. C'était Auguste Pomedi. Nende sangwa mboanya bonipo nganda kwa obonleke wan. Dena bepe sangwa jio la mirma medi utet nani bonipo. Bo bonipo etem de ninkana eben mio ntoba. Dio te di bempe sangwa di dio. Nyenyena ba sangwa ba mio nde ba je utet na boku mwa bomi bambo bonipo bese. Mututa wana bikwadi ba mioma bu utet na dija kotone. Nyapo la modi ma te umewo. Mboku mwa mboku mdene mwa bomi nde mwa je. Kunonga bedo msedi o jongwane. Mwa wane jongwane nya jesi male o tet na jorwo. Bani ndi manga mampundu. Pundu mwipo. Nya Daniel ipo angado obulileke. Nende toponwa wenge kamuna bunileke muna bonipo. Bonipo angado baben mio mtuba. Mbani ndi sangwa mbwa nya ndungwa miji. Niwe kabe na Mpundo mwe pɔ, muna nyango edi mwe pɔ, na mlalabu mpuli mwe keke. Ebola sango adio, yinde na nga muna bende lambu, aponi jene sango ya mboa. Nga dibandele sango mboa, bato mande mboa sango mboa, nga yadi ndele sango mboa ya dio tende, abambe ye kwadi nga mu nyenge nga ni ndutu ala mboa bonipo angando, ojene sango sum ya bonipo angando, na awala ngwe mona ni nyala muto mimboa ngwenge. Malia mongo mende nde na wana mbuso bongo. Na bwa myenge na tipe masoma wenge nyana mboa bonipo nyembimba kamuna ni mboa etesemba ebamsemba kasangwa mboa nya ndongwa medi. Ye poleta ya tela me botia na sangwa nu ya emba aweli no. Nika nya abuka mwala luka mwaba. Alors je suis le frère donc Michel Epo de la grande famille Bonepo Ngando, issu donc des deux parents, Eddy Moepo Manfred et de Wangean, du foyer de Ndongwa Medi, dont j'en parlerai pas aujourd'hui. J'essaierai plutôt de parler des organes qui donc constituent cette grande famille, qui sont un groupe de femmes, un groupe d'hommes, un groupe de filles et l'Assemblée générale. Cet organe travaille une fois par mois pour plancher sur des sujets divers qui peuvent être des litiges au sein de la grande famille, tout comme tout ce qui peut être joyeux aussi, comme la sortie de notre pagne aujourd'hui. Nous avons à leur tête, pour les filles, notre sœur Epo Solange, pour les femmes, Epo Marthe, et pour les hommes, le doyen de la famille qui est Mbide Maurice. Oni mboa na bobande na zambulite bomba mboa baja bakwala ekwadi badumise unyanje emale bolane babomi batandi banja na bobande batudu bamu mpundu mpundu mwedimu ka docteur po mpundu mwa ndungu na Epo Manfred Edi mwa ndungu nde bata baja badumise nje bamano obola onini wenge bisoja jange dipo kunyola modi kudomise bekwadi yaja nde neni yaja nde biso bomi bese obonepo bomi basango bamiyo na balalu esi bendandu otende ya domise no lambole te adomise nde motende nde dia la mombuko mundene nde dilango ya bato bese nje biso di domise no. Malambola boso na timisele sta magi mampondo jitala masomo nye na nye munja mutula su nyamboa mutapa mpondo mwa ndongo dijai lene na o mamboa mese maboneleke wa bito babe nja kotone monde biso dijai no di bokise ja kotone o mboko mwasu la jande di lule miano neni mbwasu nyabonipo langa meno bola na esiko nyale boso banja na biso bito nde di kwembo abonipo. Mbani nde Epo Louis Solange muna Epo Amedi Emmanuel odiola medi mamedepo oboneleke na babende odaido obona jinje na sango ekindiale mboko mwa ngono mboka bende na tande di bene mboko mo na bito na bisongon tande mboko o epolo wo tande dija ndongame mpo ndongame etimbi yamba epo odi menena bomi bingedi babe bito na babe jita bisongo mpe dibe na miladi na nika nde bisongo le nona ya pla na dibuse na dipongi peso na lambu ipepe mbasa bito pe balo bapongo ya buso na uma na bompe babele ndongame nika nde ewana bisongo mpe dj na diwele bene lambu na bekwa dibo ba akola bete dise kwala motete na subina lambu na mo ndongame ni ndeni o ndongame na ngoni na nya jendi ngidi pote nya mo disonda buso nya mo dite dibende na lumbwi bidango diba ngoni tete na mboa dibende na lumbwi bidango diba ngoni tete na mboa boneleke na mboa bonambila na ite na ngalambo ndela pulengo lumba neni banjika ngoni na yena yala oboso okaya ine utopia nya ine ngo. Ye mpe tuna ye nde lambuli na ngon yese yanga meno bedi na biso bese dikoke. Nous siégeons à l'Assemblée générale pour soumettre nos réflexions pour approbation. Et la particularité que cette Assemblée générale a, c'est que aussi bien les petits-fils, les neveux et toute autre personne a droit à la parole pour contribuer donc à l'évolution de cette grande famille. Na mongena edomiseki be dongo be bana be edomiseki na yo mungwe bomi bese onde Cameroun oye Cameroun basala ka bolande mwa wana lokolo ba bobwa wana lokolo babebenge ona biolo mongelo na babema mongema ndenge ndenge elika na feli lobi malonge mabo bande be nakwana kem bande na bwabuka mwa bama lokolo ye ta bomi ta baba. Natif ou adoptif à cette famille, tel dans un grand fleuve, il y a de la place pour tout le monde. Hello everyone, my name is Simoni Ate Achu, wife to Christian Pondo Epomodiki from the Dongwa Medi family and from the larger Bonepo family. I am from the northwest region, precisely from Santa. I am really happy to be a part of this family and the larger Sawa family. It's an honor, it's a privilege for me, and I have really been welcomed, fully accepted into the family. Our cultures have practically merged, and for that I am so grateful. And especially to say thank you to Mimingale, who is the grandmom of my husband, who so graciously brought him up, and I'm enjoying the benefits of that good upbringing. And also to his mother, Nyangoima, both of them of blessed memory. I just want to say thank you. And also I reach out to all of my sisters-in-law, to my brothers-in-law. There are so many I cannot cite. I want to say thank you for welcoming me into the family. Nasoma Mbwa Bone. Bonjour, je suis Marie-Solange Meliogwe, originaire de l'Ouest, plus précisément Bana, mariée à monsieur Epo Jules de la grande famille Bonipo Ngando, dans le foyer Ekoulé Po depuis 16 ans. Je dis un merci particulier à ma belle-mère, Epo Catherine, paix à son âme, à mes belles-sœurs, Anne Pondo, Amélie Epo, Die Makembe, Agnès Engome. Ah, Epo Marthe, Epo Sophie, Bois Sarah, Dikonge Christine, Ekoulé Sidonie, mes épouses, et à Epo Medi Auguste, Dikonge Ekoulé Richard, Epo Yves, Epo Serge, Epo Pierre, qui ont fait de moi une Sawa que je suis aujourd'hui. Musango Omboa Bonepo. Hello everyone, my name is Glo Lecky. I'm from the Lecky family from the island of Jamaica. I am married to Patrice Mbumwa, who is from the house of Mbende Epo, from the larger family of Bonepoa Ngando. I am currently here in Cameroon with my family to celebrate the inauguration of the new family traditional fabric. I would like to take this opportunity to thank the family Dikonge for welcoming me into this large family and all the members of the family. Nasum Mbua. Bonjour, je suis Maloka Sidonie Odette, épouse écoulée, congolaise, mariée chez les Bonepo depuis plus de 40 ans. Je dis un merci particulier à la famille Bonekoulepo, à mon beau-père Samuel Otto Ekoulé, à ma belle-mère Ekoulé Ngome Alice, à ma belle-tante chérie Ndenge Ekoulé, à mes petits maris, il y a 14 ans. Ils étaient présents avec nous. Paix à leur âme. Que la lumière sans fin du Seigneur les illumine. Nos épouses qui sont parties, Magui Pondo, Ngome Alice, Sita Salomé, sans oublier les autres. Parmi nos belles-sœurs, Sita Mami du Congo Epo Henriette, Madame Epé, Chaco, nos maris qui sont partis, Monsieur Epo Soso Richard, pas Philippe, paix à leur âme. Je n'oublie pas celles qui sont alitées, qui sont couchées, mais de tout cœur, elles sont avec nous, telles que Dale Medi qui est à la maison et Sita Yoyo. Mbane nde emengi mat ngona grafi. Nyango na bandokasa ni babe na Epomedi Auguste sangwa diola medamedi na sangwa Bonepo na poi odi bawenge mwalalo mwa mbu na samba neno ombwa Epomedi nye sangwa mboa Bonepo na sangwa dio atimsele ngon jitala masoma tobotobo ngona mtudu kadali nyina na boma na onyani mboa na bamonya bambambamene bakasi mbaka so na muna yango abunu sadi disontanele badangwane mba nde dale tobotobo nyana todi ntemela Bonepo la sangwa mboa nya Bonepo dale akwende mba dia nde di dangwa lala di buse di bato nya busa la tesabela sangwa mboa nde biana di tesabela yapo nde dale akweno di boa eno na ndabo na tena wenge vraiment na timisele Yehova loba masomo. Mbande ne itutu Christine nende ngona pongo tobotobo mundi mwa bwasalo na babende na dikonge ekule Richard sangwa diola ekule po obone po anganda kwa mutileda mbowa ne odiba obone po mwane mwambu na minei. Na timsele tobotobo masoma nyangwa mnya diba engome kule Alice nde na ndoma sangwa mnya diba ndenge kule bambe na bakasi mba na ndolo ni ndene baleyele mba ndolo eyeka nika ibola mba ndolo na kodi na na je ombo Bonepo na timbi no be muta Bonepo wenge nubam. Mbande ne Sara Bibi nuyabe umundi mwa nduku bakeni nupoe odiba ombowa mbwase pool sangwa diola mbwase na konge na timsele bana ba mbwase masoma onya na beme di kasamba kanyangwa bu na timsele pe bambambam masoma epo mart na ndome yena na boma neno na timsele bawo masoma bakasimba sangwa sunya mboa pa vie bakasimba bomi bambese baboni po na timsele ngon masoma onyola di bongo liena ba bongo nomba oyo bedam ya mkusa oyo bedam ya mkusa na sikusande ba njom topo nyana upoete di baombo abatu wanga mensipse wamene owasabu di bongo la bule na babongo nomba na bwane mom nyenge o mboko mwa bito babone po mbande ne kamtuda bu onyola ebedam ya mtudu pe babudimba epola mbande ne kanyangwa bu ngena lebiso bito mtoba bena le onyola mumboko onyola biso babito mtoba disiben ndando topo mambo masumese ma dangwa bwam. Sango mbe na mboka nyesi na bango mbande babeleno na Pierre Epomodio muna edimo Epo Manfred na Wange Anne nende diola ndungwa midi nende pongo bembi dinge otimse mboka nyese jitala masoma nya ebolola abwano na mumbi ya mulangwe mbala bwam kane muna dangwa na timse mbe pele mio jitala masoma muta tito lambo isi bembi ya mwao nyandi kanila kwa nanga pongo bembi dinge dinge osomle mio bese na bam nganda bwam. Bonjour à tous, je m'appelle Mboumoua Émile Patrice, petit-fils de Ndoutin Bende du foyer Mbende Port. Je vis et travaille à Genève, en Suisse. Je suis au Cameroun pour la sortie officielle du pain de la grande famille Bonepo. Et je profite de cette occasion pour exhorter tout enfant de Bonepo, où qu'il soit dans le monde, à rejoindre cette grande famille. Nous avons besoin de tout le monde. Je remercie très chaleureusement les organisateurs de ce grand événement pour tout le travail abattu jusqu'ici, qui s'avère formidable. Grâce à vous, même en étant à l'étranger, j'ai l'impression d'être avec vous, avec la grande famille Bonepo, tous les jours, grâce aux mises à jour qui sont faites sur le forum, les différents forums de la famille. Merci à tous. Bonsoir, moi c'est Fiket Didi Monono. Petit-fils de Mpondo Mwandongo et fils de Dikonga Mpondo à Boneleke. Je vis en Virginie aux États-Unis. Je viens par la présente déjà pour une première partie féliciter avec beaucoup de fierté mes frères, mes sœurs et mes pères, mes tantes et mes oncles qui, par beaucoup de courage et beaucoup de sagesse, ont pu réunir les forces en présence et organiser cet événement qui est la sortie du tissu de Bonepo. Et je tiens pour une deuxième partie à exhorter, à supplier même à la limite, tous ceux et celles qui sont encore sceptiques quant au bien fondé de cette initiative qui est la réunion des Bonepo autour d'un seul objectif et d'un seul feu, celui du progrès, de l'avenir et de la construction ensemble, main dans la main. Donc, je demande à tous ceux et celles qui, par le sang, sont unis chez les Bonepo, de penser à rentrer. La force d'un arbre, c'est sa racine, aussi grand que l'arbre puisse être, même un baobab. Sans ses racines, oh, il ne sert à rien, il est au sol. Merci pour l'écoute et à très bientôt. Chez les Bonepo, à bras grands ouverts, s'y partage fraternité. Convivialité et même solidarité, assistance, entraide. Bandolo, Bambe Ojobe, Bamenge, Enanaye, Seunja Obiseluba, Nyenge Dodutasu. À ces valeurs réunies, il est sans risque de se tromper, d'admettre qu'en termes de personnes avec qui faire et sur qui compter, les Bonepo répondent présents.